Independent kan hmuh hnu in Chin Ministry cu a um i mah Chin Ministry cu Rangoon ah a um. Chin Ministry, Chin Affairs Minister zung cu Laitlang a kan uktu bik si. I Falam ah hin commissioner an chiah. Zeicah Rangoon kha Rangoon nih Chin Ministry nih khan Laitlang uknak a tlaih khawh dih lo caah Falam ah khan commission an chiah. Falam i commission an chiahmi cu district district commissioner um caah ve kha district commissioner nih commissioner pa hi bawm kho seh tiah an rak chiahmi a si. Vomtu Mong nih hin first time i interim in Chin minister a ṭuanmi Vomtu Mong nih hin Laitlang ah hin bia Chin myo cu Laitlang a laifang ah um a ṭha ti a rak chim bal mu. A rak chim bal caah tu din lau pa khi myo ca an rak vah. An rak vah i asinain mah kha ve Vomtu Mong kha ve a sung. Reko poi a sung i Vomtu Mong a kai ti lo. Cu tikah Uzase kha a kai, Uzase a kai tik khan khuaman to hnahnawhnak a duh lo caah amah ning khan a um i Dinla pa cu an vahmi cu zeihmanh um ti lo. I mah kha si tik khan an hnu ah U Ne Win nih 1962 ana a ting tikah hin tlangcung pawl hi atu bantukin Rangoon ah ministry a um dih si ahcun anmah mah ve hmunkhat an ngei sula hei ti phun khi si lai dah tiah ka ruah mu. Mah ruang cun Shan State Ministry kha Shan State Office kha ve ah Secretary kha Tawngzi ṭhial, Kachin Myitkyina ṭhial, Karen Phan a ṭhial, Mon Mawlmei a ṭhial, ve Arka Arka Rakhine Sittwe a ṭhial. Chin cu Falam pe ṭhial awk si ṭhial lo ta. Lemo ṭhial. Cutikah Laitlang uknak a sang bikmi cu Rangoon in Kalaymyo an ṭhial. Falam si lo. Falam ah Chin Ministry um bal lo. Cucaah Chin Ministry um bal lo caah Falam kha ve Chimyo do tin chim awk a har ngai. Zeicah Mangki nih cun zeizong te uk lo cu ta Mangki a cungah pe ve Chin Chin Minister Chin Affairs Minister cu um cu. Mangki nak Chin Affairs Minister ca san deuh cu ta mu. Cun Falam ah hin Myo tin Lairam uknak zung nganpi a um bal lo. Ne Win nih Falam ah ṭhial awk si ko nak khan a ṭhial lo. A hmun ṭhat lo caah si lai dah ka ti. Mah cun Falam ah Kalaymyo a ṭhial. Kalaymyo nih Kalaymyo ah Chin Affairs Minister Chin Usi zung a um ahcun Kalaymyo hi bia Laitlang an tel an ti caah sanda an piah. Sanda an piah tikah khan kanmah kan theih ning si ahcun U Van Kulh zong nih chim ning si ahcun bia Chin Usi kha Falam in U Tin Zam, Tidim in U Put Pa, U Son Kho Lian, Mindat in U Vum Tu Ha Sing pali an si. Hakha in um lo, Paletwa in um lo. Mu Mindat cun ve cu um, Vum Tu Ha Sing cu um. Matupi in um lo. Mu Matupi le Hakha le Paletwa nih ve Chin Usi ah kawze kan ngei lo. Anmah Tidim in Putpa Son Khua Lian, Tinzam, thlanglei in Vumtu Ha Seng pali lawng an si. I mah pali mah pali kha au hna i kha Kalaymyo nih Chin Usi zung hi paleo um an duh ti lo. Khoika kan ṭhial lai tiah a hal tik hna ah a cheu nih kan kaw hrawng an ti. Kawlram hriam si Cheu nih Kalaymyo pawngkam an ti ṭhan. Asinain Vumtu Ha Sing nih hin aa thawh i a Laitlang a laifang cu bik cu Hakha si ko tiah a rak ti. I Hakha Hakha si awk si a ti ti si. I mah kha a dang pathum hna nih khan an let ti lo. Zeihmanh chim ngam ti lo. Cucaah Ne Win nih siah cun Hakha siseh tiah a ti. Hakha Hakha khan Chin tiah Chin Usi zung um ong Ne Win order a pek. Asinain an i ṭhial duh lo. An i ṭhial duh lo tikah khan inn um lo zei lo tikah si tikah khan Mandalay ah Anong Myo Taing U Lun Tin um U Lun Tin nih si ve U Lun Tin kuta ve hi U Van Kul hi Anong Myo Taing sit thana cho i ve bawmtu si. Kan ti lai mu a min kha um ko nain ka philh. Mah cu si caan U Lun Tin kha sia nangmah va kal te na si tiah ti. U Van Kul Hakha vialte kha va hi kha Kan zung ṭhial awk si nan inn zawn u law thlang thlan dih hna an ti ma ti ka cun Kalaymyo Chin U zung kha Hakha an ṭhial i ṭhana vialte khi mi inn kip kha signboard an tar cu ṭhana cu ṭha cu ṭha ta Hakha nih khan inn khan anmah kha inn dang hmun dang te an um i an inn vialte khan an lawn an hlan dih hna. Mah hnu khan kanmah kan theihnak Chin atu Chin Secretariat khi sau budget tla ko cun an khiah tin kan theih mu an sa lo i atu ve khi u hung ngai um sungah atu ka hung tla a sak khi si ma khi u hung ngai rak um hlah selaw mah zong kan sa hnga maw ti ceu nih an dap a dap ngai si mu cun cun um mi cun atu khi cu atu zong hi zeitik hmanh ah an dai lai lo khi ti ve Hakha le Falam cu khuakhat ah a si ko ding si an karlak hi ve inn hmun thawnnak a ṭha ngai ko i hmailei cun meng 40 le meng li meng 40 meng nga cu New Delhi te hna Washington DC te hna khi mi a ce vun 40 meng nga si cu mu atu Aiburin Hakha cu zing ah zingpum kan tan khawh cu mu cuman pahnih pathum lawng ra cun si ko cun mah khi Pu Ral Hmung hi cu ve si Pu Ral Hmung nih hin ve ah amah nawlpi in ve ah Falam i Mangki zung hi Hakha file a ṭhial i mah kha hi bantuk ṭhialnak kong cu cabinet i ceih awk si. Cabinet ceih loin amah nawn ṭhial. Mah cu Ne Win nih aa thawh i zeicah cabinet ceih lo nangmah nawn na ṭhial ve Falam Falam Zipeng zung Falam Mangki zung Hakha na ṭhialnak order na chuah na zoh na zoh ting lai maw nangmah na na chuak lai ti ngai te cu a ve zong ah order chuah a zoh ting zong a phuah thiam ding si ma thu bu si mu ni cha da cabinet nawl lon to mi cu si mu ma te kan a ke ma ka chuak lai ti ama chuak i ma cun Falam an rak thiam cu Falam a kir ṭhan ko i ma kha a si kho lomi a rak tuahmi si I ma kha bian ko i ma ma kha si tu i Chin Usi Hakha ṭhial nak zeihmanh a sign lo. I pakhat cu a si khomi cu Ne Win nih mah kha pe nih ralhmung nih zeicahdah mah khan a rak tuah timi kha Hakha le Falam zohchun awk mu lela ṭi awk ah a rak ruah khawh men. Amah Ne Win zong 1953 hrawng ah hin Hakha rak phan. Hi a hmunhma cu Hakha le Falam dah a thlang ai cu mu.